Kwiindaba zethu emini nje ikhabhinethi ithi kufuneka kubanjiswana phakathi korhulumente kazwelonke kunye noomasipala ekusombululeni ingxaki yokushokoxeka kwamanzi kwiphondo laseGauteng. The high outstanding creditors amount of 2.6 billion as well as 800 million for both Eskom as well as rainwater serves as an alarm. Umbutho we-ANC kumasipala wasekuruleni ulumkise ngelithi lo masipala usecicini lokuwa ngenxa yokuphelelwa yimali. Inkosi Mazole isitaka sithambile sithi ngatsho ke nakuni babukeli bejelo i-DDT ndingaphosisanga amaseko mandigawulendwa rhuqa. Umphathiswa kwiofisi yobongameli ukhumbuzo Ntshaveni uthi kufuneka kubanjiswana phakathi korhulumente kazwelonke kunye noomasipala ekusombululeni ingxaki yokushokoxeka kwamanzi kwiphondo laseGauteng. Umphathiswa benika ingxelo ngeziphumo zentlanganiso yekhabhinethi yale veki kwinkomfano ndaba ePitoli. Uthe nangona ingxaki yokushokoxeka kwamanzi yezwelonke kodwa ezinye zezizathu zokunqongophala kwamanzi eGauteng ziingxaki ezifana nokungalungiswa kwemibhobho neziseko miba leyo liqanduva loomasipala. Umphathiswa kwiofisi yobongameli ukhumbuzo Ntshaveni uthi ingxaki yokunqongophala kwamanzi kwiphondo laseGauteng yingxaki efuna ubambiswano phakathi korhulumente kazwelonke kunye noosodolophu bezixeko zeli phondo. uNtshaveni uthi nangona ingxaki yokushokoxeka kwamanzi iqwalaselwa ngurhulumente kazwelonke kodwa uthi eyona miba edala ukushokoxeka kwamanzi kweli phondo iphantsi kolawulo loomasipala. We have a water shortage issue in Gauteng and across the country. But in Gauteng, the major water shortage is in the areas of responsibility of the cities. That is the responsibility, the city of Tshwane, city of Johannesburg, and Ekurhuleni in the main. And the minister has been in the Department of Water and Sanitation and Rainwater. They have been intervening to say how do we manage the water shortages, but it requires the availabilities of the mayors as water authorities to come to the party to assist and collaborate. Umphathiswa uthi ukungalungiswa kwemibhobho ethutha amanzi nezinye iziseko kuphakathi kwezizathu zokunqongophala kwamanzi kweli phondo laseGauteng kwaye uthe ezingxaki ziluxanduva loomasipala hayi urhulumente kazwelonke. In terms of the briefing that we received yesterday, the water losses that are experienced through at the side of rainwater, which is the responsibility, which is the water board, which is the responsibility of the Department of Water and Sanitation, it's at 3%, which is below the internationally accepted standards. But the water losses that are experienced on the side of the cities, whether it's Tshwane, it's Ekurhuleni, or city of Johannesburg, it's higher. And that water losses are because of not repair or non-repair of damaged infrastructure or leaking pipes, pipes that are left non-attended, and all sorts of areas that are responsibilities of the cities. Ukanti kulindeleke ukuba ikhabhinethi ibambe intlanganiso ekhethekileyo nalapho iza kushukuxa imiba equka ukuhlawulwa kwemali yezibonelelo zikarhulumente nokuhlaziywa kwe-NDP. Kwiindaba ze-SABC ndinginobaThembu Uzantsi. Iqugula le-ANC kumasipala ekuruleni lilumkise ngelithi lo masipala usecicini lokuwa ngenxa yokuphelelwa yimali. Ethetha nentatheli eJamestown usihlalo obambeleyo kulo mmandla umnumzana Jongizizwe Dlabathi uthe lo masipala usenayo ingeniso. Ukuvela emva kokuba lo masipala ufumene uphicotho olunechaphanza iminyaka emithathu ilandelana. Imibutho ebambisene ngolawulo kwisixeko sasekuruleni ayiboni ngasonye kumanyathelo okuqokelela imali. Umbutho we-ANC kule ngingqi uvakalise inkxalabo malunga nemeko yemali yalo masipala kwaye wagxeka nenyathelo lokuqhawulela abahlali abangahlawuliyo nabangasebenziyo iinkonzo zikamasipala. The high outstanding creditors amount of 2.6 billion as well as 800 million for both Eskom as well as rainwater serves as an alarm, having noted that some of the reasons that were cited speaks to the fact that there is low collection as well as insufficient budget. Lo masipala wasekuruleni uphantsi kololo lobambiswano lwe-ANC kunye nombutho we-EFF emva kokukhutshwa kombutho we-DA kubunkokheli balo masipala. Le mibutho yathembisa ngokuba iza kunika ingqwalasela kwimingeni yalo masipala neyayingathathelwa ngqalelo ngabalawuli bangaphambili. Kodwa nangona kunjalo kule veki iphelileyo abahlali bathe bhazalala ezitalatweni beqhankqalazela ukungafumani inkonzo yamanzi.
we seem to be directionless. And this requires collaborative governance that is committed to a coordinated way of doing things. Umbutho we-ANC uzikhabile izityholo zokuba ngabo abasemva kokuvalwa kwamanzi kunye nokumoshwa kweziseko ezingundoqo. Banyanzeliswa ukunikwa izindlu abahlali bendawo yamatyotyombe i-4 Plus eGqeberha eMpuma Koloni besithi sekuyiminyaka esesiqhuma belindile. Umasipala uMbaqe Nelson Mandela Bay uthi indawo abakuyo ayikulungelanga ukuba kwakhiwe kuyo kuba ithandwa zizantyalantyala. Nangona kunjalo abahlali bathi ngumnqa oko kuba zikhona izindlu ze-RDP ezakhiwe kufutshane nendawo yabo. Iminyaka ngama-20 nompumelelo Kenana ihlala apha njengabamelwane bakhe. Usenethemba lokuba izindlu bezithenjisiwe bazokuzifumana kodwa uzothi kangoku akukho nto yenziweyo. Xa sibabuza uba ngaba nabakhele ntoni qala ezi zindlu zesamente bazakhe njani isite xa besithi le ndawo i-flood zone abanampendulo. uBalvin Sweli oneminyaka ngama-80 uthi uncamile kwakhelwa indlu. Akukho nto imnandi ukuhlala etyotyombe. Asinazi toilet, asinambani, asinazi tepu. Abantu bale ndawo basebenzisa impompo enye. Awekho amagumbi angasese. Uninzi lwabantu apha basebenzisa izindlu zangasese samabhakethi. Ayonhlalo mntanami nto ohlala ebobosi. Ngoba ibobosi funeka ulitshintsha amacansi ngalo lonke ixesha. Asiyoyanga ngulo council ukhoyo. Usixelela into bana ipolitics ziyaxoka. Umasipala uthi akukho zindlu ezinokwakhiwa ngenxa yokhuseleko. There has been instances where families residing there have refused to be relocated to projects that or opportunities that we had identified. Uluntu luthi aluzokubamba uqhankqalazo olunezixholo-xholo ukuze lumanyelwe koko bazokubamba umngcelelo othuleyo. Rato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Iyaqhuba inkonzo yelwimi zamazantsi e-Afrika eququzelelwe yibhodi yelwimi kweli Pensalb kunye nomfelandawonye yolwimi zase-Afrika kwi-Afrika esemazantsi eBoksburg kwiPumarandi. Ukuva banzi ngale nkomfa apha kumagumbi ethu osasazo sinaye uGqirha Xolisa Tshongolo ngusomaqhuzu wePensalb eMpuma Koloni. Nxuba siyakwamkela ezindabeni sivile ukuba wenze intetho malunga namagama esiXhosa ekuthiwa ayathuka. Ingabe zona njongo zale nkomfa kukuphokozelana mhlawumbi ngokulungisa amagama elwimi zesintu ekuthiwa ayathuka? Inkomfa phele nababukeli umcimbi wayo umde kakhulu awuphelelanga nje kumagama athukayo kanye namagama nje kodwa imalunga nokuphuhliswa kwelwimi nokujonga into ba ilwimi zamazantsi eAfrika kumnqazi indawo nakuphuhliso lwazo. Lo mcimbi ke wamagama kuhamba ufika ungene ke apho kuba kaloku xa kuthethwa ngokuphuhliswa kwelwimi nokusetyenziswa kwazo kwimicimbi yezoqoqosho nakwinkalo zezemfundo kufuneka kubekho isigama. Kube ke ngokukho ke ngoku amagama asele athathwa ngento ba akamkelekanga ekuhlaleni ngenxa yefuthe ke lengqobhoko. Ingqobhoko ke imfundo kwakunye necawe. Bazezo ndawo ezezezana lonto abashumayeli bazona abanotitshala bakhona ba alamagama awasalungu kunyanzelo masiwaphicothe ke ngoku sikhangele okungalungi siwakhupha ubugwenxa ukuze azokwazi ukusebenziseka apha nokusebenziseka khona. Inkomfo le ijonge ezonkalo zonke ke phela. Ingaba ke ikhona into enizayenza khona nangomba wokupelwa kakubi okanye ukubhalwa kakubi kwelwimi izi? Ulwimi ngalunye ingakumbi ke kwezabantsundu zinemigaqo yokubhala nokupelwa elawulayo ekufuneka bake ngoku imani ihlaziwe ngokuhamba amaxesha ukukhangela into ba zintoni into ezintsha ezivelayo zintoni into ezaphazamekayo kwiqala ngaphambili imani ihlaziwa ke lo migaqo ke ngoku yesiXhosa nayo ibihlaziwe phaya ku2017 kodwa yabe iyaqala ke ngokusebenza ku2019. Simane ke ngosiphokozelana ngayo ke ngosabelana ngayo into ba imigaqo ngoku yokubhala nokupelwa kweXhosa ithi ngoku ime ngohlobo izaba khona ke intetha enjalo ngale njikalanga kusabelwana ke nezinye ingcali zolwimi. Ngawusho ke Nxuba kanye kule miba yale yanamhlanje ingaba mhlawumbe zikhona izicwangciso zokulungisa amagama obuchwepheshe
ngoba siphila kwimihla yobuchwepheshe. Siphila kwimihla yobuchwepheshe kunjalo nje sisezawuphila kuyo kuba kulapha ilizwe liyakhona. Zikhona iingcaphephe phana nengcali ezisebenzisa ulwimi kwiinkalo zobuchwepheshe. Kuvelelwa iingxaki esithi sidibane nazo kule micimbi yobuchwepheshe kwizinto ezifana no-Facebook nala maqonga onxibelelwano wonke kubandakanya nezobunzululwazi ngokwazo. Kuhleliwe nje ke kuphuhliswa isigama sezinkalo ethi ke ibhodi yelwimi isikhangele ngokobungcali bayo isigunyazise eso sigunyazisekayo sithe safuna usetyenzwa ke sisetyenzwe. Zama ukuthi inkulu indaba nento exoxwayo ngokusetyenziswa kwelwimi zabantsundu kwiinkalo zobunzululwazi chwepheshe. I-Pensalb ihamba iphele phi ekulondolozeni nasekugcineni ilwimi zesintu? I-Pensalb ngugunyaziwe apha eMzantsi Afrika ngokusingisele kwimicimbi yokusetyenziswa kwelwimi zonke zephondo ezingakumbi ezi zisemthethweni nezo zingekho mthethweni kubandakanya neelwimi ezingelo lelizwe kodwa ezisetyenziswayo kwelizwe ngezizathu ezithile. Yiyo ke engugunyaziwe yokuqwalasela into yoba ulwimi olusetyenziswa njani linokuphuhliswa njani icebise ke inike ingcebiso kumaqumrhu afanelekileyo. Umzekelo uba kuthethwa ngesigama ibhodi ayiyo ezihamba yokwenza isigama koko ngabantu abanobungcali bokwenza isigaba zakwenza isigama ize ibhodi yona iqwalasele umfaneleko ngokusingisekwe kwimigaqo lesithetha ngayo iphande ke yona ngobungcali bayo ukukhangela nomfaneleko ukuze amagama lawo agunyaziswe. Ndizama ukuthi isiXhosa ke naso ke sesinye selwimi ke soloko siphala phambili kwimicimbi yesigama esitsha kuba ke njengoba nibona eMpuma Koloni basekuqalwe kuyafundiswa ngaso isiXhosa kuyafika kwibanga le-12 grade 12. Loo nto ke ifundiswa kubekho amagama ke ngokuzo zonke izifundo sisetyenziswayo kuso isiXhosa. Chaba lixesha Nxuba, inkosi kakhulu. Sibamba ngazo zozibini kunxuba. Lo ngugqirha Xolisa Tshongolo ngusomaqhuzu wePensalb eMpuma Koloni ethethe ngekomfi yelwimi zaseAfrika ebanjelwe eBoksburg apha eRhawutini. Kwalapha ezindabeni iwongwe ngesidanga sobugqirha kwezomthetho iUnisa ijaji inhloko yeli uJaji Raymond Zondo kodwa masithume umntwana evenkileni ukuqala. Sinamkela kwakhona ezindabeni emini nje umbutho iLady in Red uziqhayisa ngokukhuthaza ukubalasela kwimfundo kungoko lo mbutho usungule umsitho wokubhiyozela imfundo minyaka le ngenjongo yokukhuthaza ukuzimisela kubafundi ukanti ngokusiqhagamshelana ngqo ngobuxhakaxhaka bale mihla nomnumzana Vukile Sodlongwana ngumseki weLady in Red Opera. Mnumzana Sodlongwana siyakwamkela kwindaba zelijelo khawusixolele banzi ngalo msitho iLady in Red. Ndiyabulela msasazi wami. Ngokufutshane nje uLady in Red wasekwa ngonyaka ka-2015 ingumbono ke apho ofuna ukuvuyisana nokukhuthaza abantwana ngokwecala lemfundo. Okubalulekileyo ke sikwenzayo apho xa sicelebrate lo mcimbi sifumanisa into yobana siyesibiza abantwana abayi-30 that is top 3 kwizikolo zasekhaya elitsha. Sibabizele kumsitho esiwenza qho ngonyaka ngoSeptemba. Uqale ngolo hlobo ke umsebenzi kaLady in Red. Okay. Nibanceda njani abantwana? Indlela esibanceda ngayo abantwana akubeni bathina ngo-2016 sisenza lo msebenzi kwi-roadshow esasizenza zemfundo. Oko sikubiza kuba i-career exhibition. Sadibana noProfessor Ajayi wase-UWC. Yena ke into abeyenza ufundisa abantwana ngemigqibelo i-STEM, science, maths, technology and engineering. So uyenza nge-weekends loo nto leyo eqashe i-students zakhe ezenza i-PhD. So safanele thina ke masimcele sidibanise izandla sisebenzisane ekusebenzisane kwethu sifake igalelo esinoba nalo noba kungezomnotho okanye londlola anida ngayo. But okubalulekileyo into yobana xa kuphela unyaka abantwana okubakhuthaza into yobana mabaze bazozimasa lo msebenzi lo msitho kuthiwa yi-Lady in Red Opera. Into ebenzeka ngayo ke bancedayo into yobana apho sibafundisa ukunetworka okubalulekileyo. Okwesibini bagudlane emagxalaba naba bantu bafuna uba ngabo. Uba umntana ufuna uba ngugqirha ufuna uba ligqirha ufuna uba ngumsasazi phayana uzothi kokunetworka kakadibani naloo mntu and then ufumaneke into yobana ke phana kuzobakho i-chance yakhe into yobana abe nemento afumane umntu ozomjongana naye nje xa iya iyunivesithi athi xa ikhala ngento uba ngobunzima bobomi onzima baseyunivesithi abe nomntu athetha naye. Kuminyaka epheleyo ke besoloko sibanika ii-prizes ke msasazi ii-awards kodwa ke kulo nyaka isinto esiyenzayo sibe nodliwano-ndlebe sibe nosebenziswano nenye yeenkampani ezikhupha ibhasari
sabathathela applications. So kulo nyaka we're taking a step ahead. Sabe sikhuphela abantwana abathile abathe bachongwa yilo nkampani ezabanika ibhasari kulo nyaka. Ngamafutshane mhlawumbe osomashishini ababukeleyo nabamameleyo ngoku sithethayo nabanomdla ukufaka isandla kulo msebenzi eniwenzayo omhle kangaka bangenza njani? Singathanda loo nto leyo kuba okusikwenzayo sithi kwiinkampani zithenge iitafile. Xa zithenga iitafile apho zizawuthi zona zimeme abantu bazo. Inxalenye yaloo mali yile iye incede apha kulo msitho. Khona ukuze ke sizokwazi kuba injongo zethu ngonyaka 2025 xa sicelebrate i-10 years. Injongo zethu kukubana sibe nebhasari ephuma ku-Late in Red, singabi nebhasari esixhomeke kuyo eyenye inkampani. So bangasinceda ke xa benofaka igalelo kuba ezinye iinkampani ezikhoyo ezikhoyo ngosezinenxaxheba kakhulu eziyithathayo ukukhulisa lo msebenzi since wasekwa ke ngo-2015. Sibamba ngazibini lowo ke ngumseki we-Lady in Red Opera. Sihlabele mgama. Ijaji inhloko uJudge Raymond Zondo uthi njengoko elise lizakugqiba iminyaka engu-30 yolawulo lwentando yesininzi lithuba lokucinga ngohambo olwanjiweyo ukuthethe oku kwintetho lwamkelo kwiYunivesithi iUNISA emonke ngesidanga sobugqirha kwezomthetho ngegalelo lakhe kwezomthetho kweli. uJudge Zondo uhlonitshwa ngamagalelo amaninzi kuquka ukuzibophelela ekuqinisekiseni ukulingana kwezobulungisa. Igalelo lejaji eyinhloko kumsebenzi wezomthetho lenze kuba ibhunga leUNISA ligqibe kwelokuba limuwonge ngesidanga sobugqirha kwezomthetho. This university is of course the university in which I obtained my master's degrees, and I'm happy to be associated with this university. Intetho yakhe ifikelele kwiminyaka engama-30 yolawulo lwentando yesininzi eMzantsi Afrika. It is an opportunity for us before we go into the 4th decade to look back and identify all that which we have not done well. Ukwachaphazele nomba wobundlobongela obusekelwe kwisini kunye nokubulawa kwabasetyhini njengomzekelo. Gender-based violence and femicide. It is an ugly part of the 30 years that we are completing. Le yunivesithi kulindeleke kuba iwonge ngesidanga sobugqirha nosekela jaji oyintloko uMandisa Maya namhlanje. Ngoku masithi tsigada ngapha kwemidayeli. Ityendyana segini lenyova ibhayisekile ukusuka kwalo ukuya eJiphethe ukuya kubhalisela izifundo zobufundisi kwinkolo ye-Islam kwiziko loqeqesho eliphambili kwihlabathi i-Al-Azhar. Ucancathe 100 leekhilomitha ngosuku wahamba elala emahlathini kuba esoyikisela ubomi bakhe ezidolophini. Xa edlula eBurkina Faso, eTogo naseNiger uye wabanjwa kodwa aphindwa wakhululwa emva kokufumbathisa ngaphezu kwama500 weerandi. Ukufika kwakhe eJiphethe ufumene inkxaso-mali yokufunda kwaye ufunke ngokubuyela kwilizwe lakhe ashumayele uxolo. Ilizwe laseChina kulindeleke ukuba lithengisela amazwe angaphandle iimoto eziqabele kwizigidi ezine 4 million ngonyaka. Uthi imoto zaseChina ziyathandwa kwihlabathi liphela kwaye ziphala phambili ngobuxhakaxhaka bale mihla. Akatha qelele eBolivia iintsapho ezinqukruleke emiphefumlweni zigrumba amadlaka ukukhupha iintsalela zemizimba ezihlobo zazo. Oku kulandela konakaliswa kwamangcwaba ngumasipala wasekuhlaleni. Ngoku bafuna kuya kuzingcwabela kwiindawo ezikhuselekileyo. Xa siqwela ingqokoqo kwakhiwe umfuziselo wesimuncumuncu i-ice cream ngolwamarhanuka yenziwe ngeplastiki esele isebenzile ukuthibaza ungcoliseko lwemvelo. Umbuzo ngokuba ungayitya na i-ice cream yevanilla eyenziwe ngeplastiki.
abantu bakuthi abathanda ukuphoswa zizinto qongqololo. Lawo ibingamabaleko ngokuphumelela kweKaizer Chiefs ibetha isikhukhune United ngamabini kwelinye phezolo. Ukanti bazuze inkonzo zempilo abadlali abaninzi uninzi ngabantu abakhulu eRichtenburg eMntla-Ntshona. Ezinkonzo ziza nololiwe wakwa-Transnet iphelo paper. Iinkonzo zezempilo ezingundoqo kuquka ezamehlo, ezamazinyo, ukuxilongelwa izifo zobomi zikhona apha. Isigulane esifana noSophia Malefo ominyaka i-74 city bekukudala besokola ukufumana iinkonzo kwaye bengenayo nemali yokuhlawula inkonzo yabucala. It's about 5 months. Uthi sekulithuba engaboni kakuhle ngamehlo weva ukuba kukho uloliwe eLichtenburg weza. Esinye isigulane umzimeni sezila oneminyaka eyi-70 uthi ezinzame ziluncedo kakhulu. Uthi uzokuhlola amehlo akhe wayekhe wahlolwa wanikwa i-spectacles kodwa kwakukudala ngoko. Ebuzwa ngokulibaziseka kokufumaneka kweenkonzo umphathiso wezempilo eMntla-Ntshona uthe there are issues we call as elective operations. It's an operation where if we say to you, we will perform the operation in June. Between now and June, you are not going to die. Isebe lamashishini karhulumente iTransnet ephantsi kwalo lithi afuneka ngamandla amaphulo akumila kunje kumashishini karhulumente. We'll be able then to reach even those who are in their homes in Litsobotla to know that the train is here until the 9th of October. If you have an opportunity, please come and check. Some services are free, some you pay as little as 10 rand for medications. Kulindeleke kuba lololiwe wezempilo iphelo phepha ube seLichtenburg kwezi veki zimbini ukusuka ngoku. Kakade besingena kuphuthulwa ngekasengwa masikhongozele ezentsimbi yesixhenxe kumathangana makube khusi sibehele.